Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrefil mahlukat ve seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Cenab-ı Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri buyuruyor ki İttekû ferâsetel mü'min hum yanzuru binûrillâhi teâlâ. Mü'minin firasetinden sakınınız. Onlar sizin kalbinizdekini keşfederler. Çünkü onlar Allah'ın nuruyla nazar ederler. Allah! Öyle olunca kardeşim, devletin varacağı odur. Hazreti İmam-ı Ali kerramallahu vecehu ve radıyallahu teala anh hazretleri demiş ki, kalbimde bir inkisar var, kalbimde bir kırıklık var. Bu kırıklık neden?